Oras madihita saluhuna. Adorakso mulai tabereng jo acarata nomor pitu parjuluman non korama laos diudutima kur sian inahanna. Tapasonong marohata tapukama par tangiangata tapuji matuhata marhita de nomor 497 ayat 1.4. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do nong gabe hapistaran sia debata tuhita. Gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para sirohana sumurung. Dipangidoroham naing mangulu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na dibain ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaon sogot. Dibaini hupasirep hami manuaeng rohanami mangido sian ho. Sailehon matodim na badiyai tuhami. Asa porsea hami di holong ni roham di hami. Say hutangon hami masuaram na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaeng. Asa sapang hami Tuhan uluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel terupuk di partangiangata di Bodarion imasian Hosea bidu sada mamuka sian ayat 2 sahatro di ayat sia tajahama marsorik-soring ayat 2 mulani hatani Jahoba marhite-hite si Hosea ninna Jahoba matu si Hosea lau maho buat masada boru-boru si babi jalang dohotak kana tubuh ni si babi jalang ay say didak dati sini tanoido marmainan marbalik sia Jahoba. Dungi didok Jahoba matu ibana jo mau warna si Jezreel ai otit nari marlulu mau dia ka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala au pa siapon harajaon ni pinopar ni Israel.
Dungi gabe-gabe musema boru-borui jala di tubuhon sada boru. Dungi didok Jahoba matu ibana. Johuma guarna nai sohinasian. Ay dangbe marpangulahi rohaku tu pinoparni Israel. Manang marpamuati rohaku tu nasida. Jadi dung sirang susu nai sohinasian, gabe-gabe musema boru-borui jala di tubuhon sada anak. Ima sahakna, martua dona to mangion hatane debata jala nopiopsa. Amin. Tabigi makor sian weksia.
Mari dehita sian buku ede nomor 635 ayat sada. Yesus Tuhanku di Romaun, asamani hutuhu angkoko, kohiruhatku hingga ihawun, sonang dihu Martangyang mahita. Tuhan nami jala debata nami nau sobahami marhiti Yesus Kristus mauliati hu pasahat tami ala asidot holong ni roham na mangaramuti hami siyan nasugut sa tubo darion di pasonak kuro hami mamulus ari sa darion diragam niya kasiulaon do akadalan na kudalani hami alay sonang so haribu-ribu do hami mamulusi sa luhuk na terlumubi manung nga dipataruho hami siya to nga dibagas namibi dibagasan hay pasol dibagasan las ni roha marsaur dohot to marhite partangyangan nami alanigo hima Tuhan roha nami asa marhite sonang so haribu-ribuak kami. Ali Tuhan nami marhite partangyangan nami di bodarion. Pasahat kami masudi tuhorus ni huriam narap kami marpungu di ngananon mandohoti partangyangan nang namandohoti partangyangan ditongan ibagas nabe melalui live streaming. Song-songoni masa luhur ruas ni huriam manang di dia nasida maringanan niragam niyak kaulon na tuhoma hupasahat kami nasida ganu marsada-sada ramoti mahami Tuhan gohi hami marhitet todimi asa Maria iya marulupulop pami madala ni ari-ari ni ngolo nami hupasahat kami tuho sudiak keruas ni huriam akka poso-poso sehoma mamasu-masu Tuhan asa hipas pardagingon na hipas partodyon na sunguni manangak kenakon nami na marsikola sehoma masu-masu mangalehon habisuhon asabuhi na sida Tuhan madohoti akka parsiajaran na dohot dinggan padaw losok ni roha alis sulukko maringgas ni roha di nasida asa tung ringgas tutu nasida marsiajar diak ka persikolan na gabibui nasida Tuhan tulus diak kana pinarsitana marhitiasi ni roham suang songoni do tahe nangak kana mangaluli perkarejuan asi roham Tuhan o mana patudu hodalan anggiat ukap di nasida pitu ni perkarejuan gabibu nasida mangulak ke sulon na humbartulomo ni roha nangak kanong tikina pe yanakon nami marokap tuho mahupasahat tami asa ho patuduhon rokap nasidabe humbartulomo ni roham nang akan nama rumah tangga pe nama kasiholi pinopar tutong rohami mangidu tuho asiroham pasu-pasu Tuhan perbuih ni bortian nyak kaina nami
asa marhiti pasu-pasumi jalon nasida mak danak poso-poso na pasonang rohan nasida marhiti asini roham lehud di nasida kesabaran laupay mewahon asini rohami suang songoni mau melutung marubah nasida pasu-pasu kasude tindakan pengobatan di suang songoni mau pasahat tami nangakkanami ni amanami nanami diragam niaka perkarijuan nabi diakka ulaw na dijabu diakka pertiga-tigan na suak songoni ma diakka perkarijuan na diragam na kainganan diragam diakka luat sa ijuluani na sida Tuhan diakka ulaw na asa ture di ulaw-ulaw ni makorlas ni roha taruli pasu-pasu na sida jalalam marmulia marsanga guarmu molodong na mga dupi hamaulo na li Tuhan na si roham perguguy makamunakun song-song unima kenalan siape lehot totong dinasida las ni roha asa totong marlas ni roha nasida madalani ari-ari ni ngulu nasida be di tonga-tonga ni hatuaw terlumubi makana di bagasan persahiton go si Tuhan roha nasida asa marlas ni roha nasida molo pe di bagasa persahiton terlumubi dauni sahih nasidai pasu-pasu nasida Tuhan alani tuho hupasata minasida ganuk marsada-sada Gabriela Felicia Sidabutar Martalenta Burusiahan Kenjo Pakpahan Abner Rudianto Manalu doho naso hagorak kami mologale pakilalan na suluk akka persahitot di pamatang na tuho manasida ho pasahat tami galuk marsada-sada asi maruham topok manasida di tonga-tonga ni persahiton nasidai asa totong adong dinasida kesabaran adong dinasida pakirimon na gabeboy nasida sumuang lumubang jala tanggal sahiti marhiti asini roha ali Tuhan nami song-song dido satu kinai tangi honon nami hatam homana manuturi ina nami naposom inang padita Rebeka buruhuta soit asa tung takas tutu di pasahat hatami na gabisiti upon nami na patuguhon haporsyon nami nang panguluhon pakirimon nami di perdalanan di ngulo nami di Portibion Ani Tuhan nami dosa pangalusan nami pehupasahat nami itu asiroha si sesudi dosa nami dagudangi asa tamah kami di jolom mariti Yesus Kristus jalo matangi yang elehelek soban nami amin. Tatangihon makur sian punguan ama.
tatangihon ma korsian inahana. Marede hita sian buku de nomor 332 ayat 1 Bagasan rohani,
asini rohama di hamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita di partangyangan di Bodarion imasian suratni Apostel Paulus tuhuria Kolose bidu 2 mamukama ayat onom rodi ayat 10 hu jahama dihita songonon ope songon pajakon muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana gabe marurat jala pinaululi mahamu di bagasan ibana tugu marhaporseaon hobar tu nani ajar hon tu hamuna lumobi mahamu maroha mauliate jaga mahamu sotung diagode bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lecem na somaripola hobar tu tona-tona ni jolma mangihuton sia-sia ni hasianganon dada mangihuton Kristus ai di bagasan ibanado maringanan sadok gok ni hade bataon marupahon daging di bagasan ibana sahak nang tuhamu hagogok nai ibanado uluni nasa hamuliaon dohot panggonggomion laos di bagasan ibanado hamu tarsunat dada binahen ni tangan laho mananggal pamatang namar dagingon binahen ni parsunaton nasian Kristus ido airap tartanom do hamu dohot ibana dina tardidii hamu laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe dina gabe porsea hamu di hagogoon ni debata na pahehehon ibana sian akana mate asahamu nong mate di bagasan aka pangalosion dohot di bagasan sibuk naso tarsunati rapon ibana do hamu di pahehe dina sinesanai nasa pangalosiota di sesado surat tangani na dopak kita ima akapatik na maralohon hita di padaudoi di lohoton tu silangi dipupusi do akka hamuliaon dohot panggonggomion patardo di patot tudurhon nasida di paibakkodo nasida na talui onpe unang ma diuhumi halak hamu siala sipanganon manang si inumon manang siala pesta manang poltak ni bulan manang alani ari sabat pe alinu niaka nanaing rodoi alai Kristus sido napuna badan tung unang mahamu di lesa-lesani halak nagiot paula-ula na serep jala semoba aka suru-suruan di tengah-tengah hodona ni idana di bagasan todina di paburnang ni roha-roha ni daging na alai dang di parsigatungi ului aisyani lam magodang marguru tu debata sadok pamatangi nani urupan jala pinadomu-domu ni aka urat dohot ihot-ihot imak sahatna urani tuhata na hina holongan di bagasan Kristus songon topik dihita ima Kristus do hagogo ni hade bataon alani marurat jala pinauliuli mahamu di bagasan ibana mulai sian padan narobi akka buku panurirang songoninang pesalmen saha tu padan ne barupe parsihohotan haporseaon ngoluni jolmai jot-jot do di patudos tusuan suana nate mulai sian natubu martubur martunas saha tu na marparbue molo taparohahon
contohna songon pohon mangga manang aka pohon na asing bui hita makusade tu batangna manang tajaki pe bui manang marayun-ayun pe di batang nai bui ya te dang bui marupak buasa bui hot jonjong hau manggai pasti do alani akar na dua te urak na macai bagas gomos manggolom tanoi lam balgas ada suaswanan manang hau lam tu bagas na dui itobus tanoi yate jala diihot na sa humus ni tanoi boy ma ibana patubuhon hau na terjadi ma disi songon istilah fotosintesa teh mulai siana memasak sahak tu mengirim sari makanan tu batang naik sudah ke seluruh tumbuhan itu. Jadi pohon tanpa akar tidaklah ada apa-apanya ya. Meski akar tidak pernah terlihat tapi sebenarnya peran akar jauh lebih penting daripada batangnya itu sendiri. Akar tidak hanya berfungsi sebagai penopang pohon itu saja, tapi juga menjamin kelangsungan hidup sebuah pohon. Apalagi molo dibolus do opat musim, di hatiha musim nangali, musim dingin, berarti dang adong disi proses fotosintesa ya. Ale buasa boy mangolu hawi. Ala akar-akar pohoni manang urak nahi nunga manipan. Aka sari-sari si panganon sahak tu na melewati musim nangali. Ya, jadi dia bisa bertahan hidup. Jadi tantangan nasongon dia pe na nyadopi suasana nakinani kuncinya adalah tergantung di urak naido. Songonido nang kita akan naporsea asa nang murah-murah kita di ela-ela aka rupa-rupa ni parpoda haliluon di zaman nuaengonate. Ikon hokdo haporsota songon urak ni haunak kinani. Na manggolom hata ni debata, manggolom akapoda, nasi tong, nasian ajaran ni tu hata Jesusi, do na binuan ni aka parbarita nauli. Aka apostel na jolo, sahak nang saunari pe, marhite hata debata, aka jamita. Ido na bui mabahik kita manahan mangalo nasa najat mangalo nasa akaragam ni tantangan di ngolutta molo taparohahon nakin aka edekor nakinani sudei ya itulah yang memberikan kekuatan marhamonanga kita mamulus ragamnya ka tantangan di portibion doh na marhaposan tu debata asa masuk kita tu banua gicangi. Jadi memang molo tauji di son buasa pola di do apostel Paulus di ayat onom pro dipitui songon pancakonom munah di Kristus Yesusi Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana kabe marurat jala pinaululi mahamu di bagasan ibana togu marhaporseon hobartuna ni ajarhon tu hamu molo taja hamu se di ayat walu ibana do hago ni debata ya ima Kristusi. Jadi buasa pola ikon di odolhon apostel Paulus si pasti ada alasan-alasan bahen na di surat ibana suraton tu huria Kolose. Nah parjolo tujuan ni surat ni apostel Paulus tu huria Kolose
ima memberantas aka poda-poda haliluon. Aka hata bisuk-bisuk, aka hata lecem ate. Termasuk mani dok nadisi ikon si sobau dok suruh-suruan. Ya, suruh-suruan ni debata. Jala godang nari dope aka ajaran-ajaran sesat na berbahaya masuk tuhuria Kolose. Ala memang adong sada poda nama dok bahwa Kristus itu harus digantikan, bahwa kedudukannya, keunggulan Kristus itu tidak ada. Jadi naik menggeser kedudukan posisi ni Tuhan Yesus di panopaon. Mulut aja di Yohanes sada ayat sada rudi tolui di dok si Yohanes dimulai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai jala sian hatai do ubah mat jadi jala dang adong nanggo sada sian naung jadi naso marhite sian ibana. Itu mengatakan bahwa adalah Yesus itu adalah Allah itu sendiri. Dia yang menjadi manusia. Los ido diodolan Apostel Paulus ibana do hagogo ni hadebataon. Molo bahasa krenna partiolog manang bahasa asli nama dok pleromatuteu adalah kepenuhan Allah. Ibana do hago ni debata. Ibana do dialah yang sulung dari semua ciptaan. Alanido disonma didok Apostel Paulus bahwa semua kesempurnaan Allah baik dalam penciptaan, baik dalam keselamatan, baik dalam pemerintahan akapanggonggomi, segala sesuatunya itu ada di dalam Kristus. Di dalam Kristus disempurnakan. Luar biasa do memang surat ni Apostel Paulus marhiti akadok teologina molo dang taatusi memang dang tapahami aka surat-surat ni Apostel Paulus ate. Jadi kita harus paham apa itu dogma daripada Paulus. Kadang-kadang kita hami aka padita kalau tidak jurusan dogmatika ya ditiki namar siajar di pendidikan memang songona maul dok mangatusi. Tetapi ketika kita belajar luar biasa. Nagudangan parpinotoan na dipasahat Apostel Paulus marhite habisuhon na diliho debata tu iba na diukap sudi akarasia akahahomion ni debata. Alanido di sonma Apostel Paulus menentang ajaran gnostisisme aka kaum intelektual yang mengatakan dan mengajarkan filsafat dunia bahwa Allah tidak mungkin menjadi manusia karena Allah begitu kudus, begitu transenden, ya jauh, agung, tak terjangkau oleh akal manusia. Tak mungkin Allah itu mau menjadi manusia dan tinggal bersama manusia yang berdosa. Karena apa? Karena manusia kita ini terdiri dari zat yang jahat. Ima pandohan nasidate. Jala napa dua hon tujuan ni surat ni Apostel Paulus ima sudah akan naporsea di Yesusi ikut di pagasan hai baruon. Berarti orang-orang percaya harus bisa mengimplementasikan haporsona dohot mbahenana di tonga-tonga ningguluna siganu pari ikut badia haporsona unang marlauk lautu datu manobakana-ganaan iha porsiona marlauk doi. Itulah yang ditentang oleh Rasul Paulus. Huriani tuhata macetakas do di patorang Apostel Paulus isedo Yesus Kristusi. Di bidu parjolo
nunga didok ibana bahwa ibana do bohi ini debata natarida imagude di atas imagude ya, kita adalah imagude ciptaan Allah, tetapi Yesus itu adalah image Allah yang sesungguhnya. Dia adalah gambar, ikon Allah, manifestasi Allah yang tidak kelihatan menjadi terlihat. Itu yang mau digantikan ajaran-ajaran gnostisisme. Maka di dalam Kristus Allah menciptakan segala sesuatu yang ada di sorga maupun di bumi. Yang tidak kelihatan menjadi kelihatan. Pemerintah aka penguasa panggonggomi ituruni tuhataido saluhutna. Uriani tuhata memang saliling 600 tahun aka kaum gnostisis mereka memimpikan ya kapan terwujud logos yang mereka maksudkan itu menjadi nyata, yaitu akal, pikiran ya atau firman Tuhan itu yang adalah logos itu. Ternyata di dalam ketidaksadaran mereka inilah yang diterangkan oleh Yohanes, juga terutama diterangkan oleh Paulus. Ternyata logos itu, akal yang menurut mereka itu telah menjadi daging, telah menjadi manusia. Ima Yesus sendiri. Jadi Yesus itu adalah potret Allah. Di dalamnya kita melihat ciri-ciri pribadi dohot karakter nih debata. Kita tidak bisa melihat karakter Tuhan bagaimanapun itu, kecuali hanya di dalam diri Yesus. Ima holong ni rohana, pengampunan nasian ibanai, dohot napatu pahon dame di tonga-tonga ni hanguluata, pola ikon mate ibana di haupinar silangi. Jadi bila ingin kita melihat macam apakah Allah itu, lihatlah Yesus. Dari kepribadiannya, dari pengalamannya, dari akatada halongangan napinatu pana saliling mangulu ibana di Portibion nasinuraton aka saksi-saksi mata ima aka sisianai akan naporsea di ibana di hati hai. Jadi Kristus itu adalah merepresentasikan, menghadirkan Allah di tengah-tengah dunia ini dalam rupa yang dapat dilihat. Jadi sonari kita dang mamereng fisik nih tuh hatta Yesus sibe alai taberengi di bagasan mata nih haporsetate. Alanido perjumpaan pengalaman kita dituhani manang napamalu pun aka parsahitot tape manang mangalehon aka solusi ditiki na mangadopi hamau lo kita ya do aka ragam na asing kita dapat merasakan kehadiran karya Yesusi di tonga-tonga ningoluta. Ya do tarasahoni amanginang ya molo dakya tarasahoni ikon adong nama si sukuno nih di hapor septayete ya alai posdorohaku setiap orang pasti sudah pernah mengalami perjumpaan dengan Tuhan marhite hatana nang marhite aka pengalaman na asing ibana do Kristusi napasahaton haluaon udani tuhata marhite poda acara ni Paulus asa tugu hita marura di bagasan ibana. Unang murah-murah hita di palidak-lidak poda nalilui sibolisi nama rumakon aka hariburon di Portibion. Nuaing ikon mana do kita ala nunga gudang muncul aka filsafat humanisme ate.
Tarsongon dia mai filsafat humanisme. Ima nama dok bahwa jolmai ditopa secara proses evolusi. Songon teori Darwin nate. Dungi didok aka tetanggata bahwa Bibel tai nunga dipalsukan. Itu tidak benar penyataan Allah yang diilhamkan kepada manusia. Ima podana lului. Adong dope bahwa standar moral tidaklah mutlak. Akan tetapi ditentukan apa yang membuat manusia itu bahagia. Tatu sido lapatani ia manginang isarani na menolak kodrat satabi songon ina dohot ama ibana. Molo marhasohotan penasida dapola ikon marianakon. Tarsongoni mate ngagudang tajupangi songoni aka kalangan-kalangan the happy ya, the happy kalangan-kalangan orang-orang muda yang antusias untuk mencari segala sesuatu di dunia ini, arta portibion, kesenangan-kesenangan, mereka berumah tangga tanpa harus dibebani oleh kehadiran anak. Tapi maralo dui tu hita di haporsiaon dohok nang di habatahon. Yang paling luar biasa adong dope hala naing marsaripe satabi tu benda-benda kesayangan. Ai bodo hala marsaripe tu motorna. Bodo hala satabi marsaripe kawin tu bantalna manang tu boneka nate. Memang zaman ini sudah zaman edan ya. Sudah zaman tak waras lagi. Jadi hidup mati seseorang tidak tergantung kepada Allah. Itulah paham-paham yang sekarang dapat menyesatkan orang-orang muda, anak-anak kita ini. Jala haluaoni pe ima dijalo doi marhite akat tradisi-tradisi namandok ikosunaton. Ini ditentang oleh Rasul Paulus bahwa hita nunga disuna di bagasan Kristusi parsunaton partodion marhite hama matena dihau pinarsilangi nunga digarar utang ni dosa tai. Itu. Jadi luar biasa ya pemahaman Paulus ini. Tidak dapat kita dari surat-surat yang lain. Ya, tapi Rasul Paulus menerangkan ini bahwa hutang dosa kita natar surak ditangani mariti akapatik nunga itanggal honi disempurnakan di pagasan Kristusi mariti hamamatena mariti padidion nabadiai. Nah, alanido luar biasa. Ya. Buhado kita di partikiata nuaing amanginang, mari kita memberikan keteguhan kepada anak-anak kita, pada generasi yang akan datang ini untuk memelihara iman dengan doktrin yang benar tentang iman kekristenan. Sasahali boydo hita manoton konten manang YouTube nih Christian Prince ate. Ya. Kita harus banyak belajar dari situ. Jala ikon gabe boy mak togu haporsota. Alanido disonma dituntut apostol Paulus bohado kita halak Kristen mengimplementasikan haporsota di kehidupan sehari-hari. Unang marlauk amanginang haporsota. Molotung pedang malung hita di parsahitota. Tapola iko laut datu hita ti. Molotung pe mate hita iko mate do hita di bagasan Tuhani. Amin. Ya. Unang mate hita di bagasan dosa. Unang ulu hita di palidak-lidak akan namalui. Nina. Ya. Kenapa orang mau pergi ke orang pintar? Ya karena orang yang datang ke situ orang bodoh kan itu kan.
Setuju do hita? Iya. Nah, di foto-foto do halak narotusi ya teh. Ya. Jadi mari kita berikan waktu kita kepada keluarga. Tarlumu bima keluarga tamajo ateh. Ya. Mari kita savekan, kita selamatkan anak-anak kita dari ragam macam yang ada di dunia ini yang bisa mempengaruhi cara berpikir mereka dan juga haporsona buhado menghadapi tantangan nuengon. Iptek adalah media yang dapat dipakai oleh iblis untuk menghancurkan iman kekristenan, terutama kaula muda teh. Ya, sebagian orang sudah memasuki zaman postmodern, zaman Android, zaman cyber. Pasti banyaklah godaan-godaan di situ ya. Inilah tantangan kita sebagai orang tua. Nah alani ta jamot toma amanginang poda na pinasahat ni aka parbari tanauli aka apostel tarumo bima hasitongan nasian tuhata Jesusi asa polin hita di haporsyaon nang di ngulu siganu paripe. Amin martang yang maitan. Mulia tema ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Hodo hagogok ni hadebatao ni na sempurna dihaluaon disude na ditopaho dohot sude ragam ni akka panggonggomi di portibion. Hodo Tuhan napuna harajaon hasangapon jala marmulia hotutu ala nunga mate ho nunga ditobus ho disesai ho dosa nami nagudangi asa dapotan hanguluak kami unang behami dipalidak-lidak akapoda haliluon dosa nang sibolisi marhamonangan mahami tutu Tuhan ala nunga monako atong pargogoy hami marhite todim asa boy hami mangalo nasa uti-utian ni sibolis na marumakon sude akka ajaran pilsapat ni portibion na boy mangalok kami alipos dorohan nami Tuhan hodo na maniup tangan nami hodo na mangalihon sahala panua gicangi dihami sude akan natoras laho pasahaton poda nasitongi tuaka yanakon tuaka keluarga tuaka sudut na poso atong saha diho mahami saluhut na pasu-pasu mahuriam Tuhan pasu-pasu mahami na pungudison doh ruas ni huriam na live streaming dijabu na sida manangihon ibadah partanganganon atong saha diho mahami dongani hami mamolus borngin na holomon jala leho di hami gogone paru sogo Tuhan boy hami manguduti akka ulon nami hobar tulomoni roham hupuji hami maho di bagasan guarmu na sumurungi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahitamu se laus tapasahat ma peliata. Oh
alia manami. Alia manami na di panwa kijang, sai pinurpadia makuar, sero maharajaon, sesaut molomo ni roham di bonatonga onsong kijang. Lehot matuhami sadarun hanguluan sipakar. Sesama dosa nami son panesana. Di dosa ni dong anamar dosa Tuhan. Una kami tu kihan tu pangujuna. Palua mahami san pangaku. Ai hodon apuna harajau. Dohot hakuku. Rodi hasangapon salin ngelilingna. Amin. Asni rohani tu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohani bata ama. Dohot parsauran itu di porbadiama. Nama dongani hamu saluhutna.